Halo abang-abang, mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya udah, saya beli rokok dulu, Bang. Kesian banget dah Mul, udah anak yatim piatu, kerjaan kagak punya, duit kagak punya, menggambarkan Indonesia banget dah Mul. Nih Bang, rokoknya. Kembaliannya buat saya ya Bang. Iya udah buat lu. Lah coba itu, double rezeki lu Timul. Dapat duit kembalian sama dari gua tadi gocap. Itu kan Bang, ternyata masih banyak juga orang yang peduli sama saya. Sebenarnya semua orang itu peduli akan nasib sesama Mul. Tapi kalau kepedulian seseorang dimanfaatin, yang ada orang jadi males kalau mau nolongin. Lah coba itu, kata-kata yang luar biasa keluar dari bibir yang dianiaya. Wah. Tombol sepat dasar. Udah, ntar berantem lagi. Lu kan saudara, kamu di luar. Iya Mul, temen gue buka lowongan kerja noh, diisi ulang air galon. Kerjanya antar-anterin galon doang Mul. Lah, kan saya kagak punya motor Bang. Udah ada motornya di sono, tinggal pakai doang lu. Tapi saya kan belum tahu jalan-jalan sini Bang. Ntar kalau saya nyasar ke Kamboja lagi, gimana Bang? Buset deh, kagak bakalan lah. Udah, mau apa kagak lu? Ntar dulu deh Bang. Badan saya masih belum fit Bang. Udah biarin Ing, ntar-ntaran dulu kali. Nunggu dia beradaptasi dulu di sini. Ya udah dia. Pok, kopi Pok, jangan diaduk Pok. Iya dulu Ing, tungguin. Lah, iya ini cepet. Bener-bener hebat dah Bang Toil. Baru saya tinggal 2 hari, cepet dah udah mau jadi aja rumah saya. Kalau keneknya orang biasa Maming, kagak mungkin secepat ini. Lo tau sendiri, kenek gue jin tomang. Kagak ketahuan ngaduknya, tiba-tiba adukan udah banyak di belakang gue. Please deh, gak usah memuji Eke. Seharusnya Eke yang memuji Ye, karena cuma Ye yang bisa ngimbangin Eke. Cocok berarti lu Mang, sama Sabil, saling mengimbangi. Mengimbangi, hidung lu begar. Gua keteter mulu sama dia. Dia enak, habis nyetok adukan langsung ngasoh. Lah gua ngabisin adukan setengah bejat. Iya, abisnya mau ngapain lagi, Mbak? Masa iya Eke nyemilin semen? Udah. Nih Mang, gaji lu berdua. Alhamdulillah, syukurillah. Berkah, berkah, berkah. Nih gaji lu, Bil. Makasih, bosku. Iya, Eke izin cuti ya, 2 hari. Boleh nggak, bosku? Buset, kayak kerja di pabrik, minta cuti. Emang mau kemana lu, Bil? Eke mau nengokin anak Eke, bos. Soalnya dia wisuda besok. Widih, anak lu kuliah, Bil? Borok kali. Ilok ah, kagak percaya gua. Di, nggak percaya. Jangan dilihat dari bapaknya yang gila, Bang. Tapi lihat dong perjuangannya. Jungkir balik jadi kuli, sampai jadi banci. Oke terus. Tapi masih punya bini lu, Bil? Bini-bini amat. Udah deh, nggak usah kepo. Ya udah, Eke izin cuti ya. Ya udah. Makasih bosku. Emuah. Nyari kena kemana besok gua? Buat gantiin Sabil 2 hari. Mang, gimana ini? Lah, itu mah urusan lu, Meng. Masa iya? Gua ke Cirebon dulu ini. Kalau kongkos gua, Meng. Ya udah, saya cariin ntar. Ya udah, gua balik dulu, Meng. Iya, Mang. Makasih, Mang. Nyari kena kemana lagi ya? Lumayan, punya rokok sama duit. Betah ini mah gua tinggal di sini. Kagak pakai kerja, dapat duit. Permisi ya, Bang. Aji gile. Ini kayak yang dinamakan jodoh akan datang pada waktu yang tepat. Tuhan emang kagak pernah tidur. Iya, ada apa, Neng? Bang Doer, ada nggak ya? Ada, Neng. Mau ngontrak di sini ya? Bentar ya, Neng. Abang panggilin. Iya, ngomong-ngomong, Bapak Neng tukang gulali ya? Bapak saya sudah meninggal, Bang. Maaf, Neng. Kagak jadi dah, gua gombal. Yaudah, saya panggilin Bang Doernya. Siapa sih tuh orang? Kejelas banget. Bang Doer. Iya ngapa? Ngapa Mul? Bang, ada cewek cakep ono mau ngontrak. Lah, yang bener lu Mul. Iya bener Bang. Kayaknya sih jodoh sama saya Bang. Mukanya aja mirip sama saya. Kalau mukanya mirip sama lu mah jelek berarti. Saya kalau jadi cewek cakep Bang, kayak orang India. Udah, pokoknya cakep Bang. Bening banget kayak air ketuban. Yaelah, paling juga janda. Kayaknya sih perawan Bang. Emang lu tahu mana janda, mana perawan? Tahu lah saya. Tahu dari mana lu? Kalau janda jalannya ada goyang-goyangnya dikit. Kalau perawan kagak ada. Bisa aja lu, knalpot Mio. Udah ya Bang, kabur-kabur orangnya. Kira kampret kali, kabur. Yaudah, ayo kita pantau. Ayo Bang. Nih Bang, orangnya. Neng perawan kan ya? Perawan lah. Tuh kan, bener perawan Bang. Tadi kata lu janda. Mampus dah gua. Bener, dia bilang begitu Bang. Iya bener Neng. Kagak Cak. Ini cuma salah paham. Lah, lu udah kenal sama dia Bang? GG juga lu Bang. Kenal lah, cewek gue ini Mul. Kok kagak ngabarin kalau mau kesini? Tadinya mau surprise, tapi nggak jadi. Yelah, dia ngambek. Maaf Cak, abang kagak tahu. Lu si Mul, dia. Lah, jadi saya disalahin. Tadi kan saya udah bilang perawan. Abang bilang janda. Bilang kek kalau cewek gue yang datang. Mana saya tahu. Yaudah ya, usut ini mah. Yaudah, Cak, maafin abang ya. Bodoh. Yelah, 7 hari 7 malam ini mah marahnya. Dia Enak amat ya pagi-pagi ngopi, ngerokok sambil nyariin orang jalan kerja. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Mul. Hahaha. Hahaha.